Televidente, bon tardi un bia mas na bo canal ainda di Speransa cu e programa tan gusta, Bista Profetico. Nos ta haña hopi reaccionnan di hendenan cu ta bezig ta wak e programa aki fali. Sí, sí. Debí cu e estudionan di Bijbel nos sa cu ta hopi importante y den forma cortico of con nos bisa cu den un forma di stap pa stap e ta haci e profecianan hopi be hopi mas facil. So tin bero baña hopi cos riba bo dilanti bo no sa con maneh'é, pero danki na Dios cu e ta guia di un forma cu nos por cue pida pida y asina cu e cosnan por bira di un forma mas facil pa hende por comprende. Y esey ta idea tambe di bista profetico, pa duna bo un bista riba e profecianan, pero di un forma facil, tiki tiki cu versiculonan mes, laga e Bijbel mes clara su mes, y esey ta haci cu e hende por comprende pasobra dicon e Spiritu Santo ta esun cu lo guia hende den tur e berdad. No ta nos, no ta fali, no ta nos splicacion, sino e Spiritu Santo cu ta obra y yega te te den curason di cada televidente pa asina e clara nan di e berdadnan cu tin para den nan mes Bijbel. Prome cu nos sigui bay, awe nos ta cortico fali, debí na e tempo, awe televidente, nos ta pidi sorry delanta, pero den un otro ocasion nos ta bay amplia riba e tema aki. P'esei otro siman, of kisas si den siman por, nos ta bay cu e mesun tema aki, anto habri riba dje. Awe nos ta djis recap loke nos a papia siman pasá, touch up un pida, y asina cu otro of next time nos por habri mes e tema completo. Correcto. Laga nos bai den un palabra di oracion. Tata di amor, nos ta gradeci bo, Tata, pa cada oportunidad cu bo ta duna nos pa testifica di bo bondad, Tata. Danki, Señor, pa e tecnologia, Señor, cu awe sinta akinan den studio, nos por yega te nan cas, cerca cada un persona cu ta wak e video live aki, o Tata. E television live aki cu nan por ta wak e, y asina e wordo enriquece, Señor, den nan fe, den nan conocemento di bo berdad, y mucho mas ainda cu nan por apseta bo como unico Salbador den nan curason. Esey ta e meta riba tur cos, Tata, pa presenta Cristo Jesus na cada persona y asina nan tambe por tuma un decision pa apseta e Cristo cu ta bibo, cu ta den e santuario celestial, Bese ta rogando, bogando pa cada un di nos. Danki, o Tata, nos ta pidi y gradici den nomber di Jesus. Amen. Asina ta, televidente, awe den cortico fal. Mi no sa con nos ta bay haci, pero den cortico nos tin cu trece algo pa bo mira, televidente, e amor cu nos tin pa abo cu ta wak nos, pa asina bo tambe por keda up to date fali cu e partinan aki, pasobra nos por a bisa cu nos ta want'é, anto pero nos tin un otro compromiso, pero mi di no, laga nos tog trece algo chikito pa nos rumannan cu ta wak nos online, asina pa nan keda cayente ora nos sigui cu e otro pida tema, anto nan por keda den dje, pasobra hende fala tin bes tin e tendencia di fria ora no tin nada y e hende ta bay haci otro cos. Pero awe ta fácil, nos laga nos bai un rato den Hechos dies. Anto nos ta bai wak un kon, mi no ta bai resa henter e kapítulo, pero nos ta bai touch up djis un par di parti. Laga nos kue versíkulo un te ku ocho, mi sa bai resa un te ku kuater, mi ta kue di sinku te ku ocho. Ok. E ta bisa, Awor tabatin un hòmber na Sesarea ku yama Kornelio, un senturion di loke tabata wòrdu yamá e batayon di italiano. Un hòmber deboto ku tabata teme Dios huntu ku tur e hendenan di su kas, ku tabata duna hopi limosna na e pueblo hudiu i ku tabata hasi orashon na Dios kontinuamente. Pa tres or di atardi el a mira kla kla den un vishon un angel di Dios bin serka dje bis'é, Kornelio! I fihando su bista riba e angel i masha spantá, el a bisa, Kiko a pasa, Señor? El a bis'é, Bo orashon i limosnanan a subi bai dilanti di Dios i E ta rekordá nan. Oké, i awor manda algun hòmber bai Jope i laga buska un hòmber ku yama Simon, kende tambe a wòrdu yamá Pedro. E ta keda serka un kurtidó di kueru ku yama Simon, kende su kas ta keda pegá ku laman. I ora ku e angel ku tabata papia ku Kornelio a bai, el a bai manda yama dos di su sirbidónan i un soldá deboto for di esnan ku tabata sirbié konstantemente, i despues ku el a splika nan tur kos, el a manda nan bai Jope. Oké, promé ku nos sigui, nos a mira kinanan ku Kornelio aki e no tabata un hudiu. Bo siman pasá nos a kue parti kaminda nos a mira e movementu, e liñahe, nos ta kòrda fal, nos a kue Génesis kapítulo 3, versíkulo 5, kaminda e ta papia di e simia, kaminda Hesus ta bisa, Lo mi pone enemistat entre abo i e muhé, entre bo desendientenan i su desendientenan. Ma e desendientenan di e muhé lo machiká su bo kabes i abo lo heridá su hilchi pia. Dus ora nos a wak e profesia, nos a mira ku di nana nos a di un, nos a mira e splitsing ku ta den dos grupo. Nos a mira e manera bo a splik'é fali tambe, Kain ku Abel, ku Kain tabata sigui ta representá esnan ku ta hasi nan propio boluntat, anto Abel ta esnan ku ta representá, e representá esnan ku ta hasi boluntat di Dios, manera ta sin kita sin pone. Pasobra Beibel mes ta bisa, Maldishoná ta esnan ku añadí òf kita afó di e Palabra di Dios, i Dios tambe lo kita for di nan parti di e palu di bida. Dus akinan nos ta mira fali den e kogo nos tabata papiando e movementu. Mi sa si kisas bo por trese djis un recap di movementu kiko e ta, anto yori pa nos drenta sigui den parti di Cornelio. Si e movementu manera nos a splika bia pasá ta algo ku a kuminsá na momentu ku piká a wòrdu introdusí a drenta den nos mundu. Pa motibu ku e piká a drenta, Dios mester a bin ku un plan di redenshon. I e plan di redenshon ei ta ta rekerí ku awor e mensahe di salbashon mester bai pa mundu kompletu pa tur hende sa ku epa tin un plan apesar pasobra ora piká a drenta nos tabatin meresé morto eterno, no tabatin speransa mas pa rasa pa ser humano. Pero Dios den su amor si a traha un plan di reskate pa nos por reskatá bèk i ba den e tera primintí ku el a saka Adam ku Eva pafó. Pero kiko a sosodé na momento ku e plan a wòrdu instituí? E plan ta enserá awor ku mester di hendenan pa por hiba e mensahe di salbashon, pasobra awor kiko a sosodé? Ora piká a drenta, hende konosé maldat ku nan no tabata konosé promé, kèmen pero nan tin e boluntat fri òf liber pa skohe. Si pa duna hende boluntat liber pa skohe, e mester tin e mensahe di salbashon i e mensahe di diabel ku awor e bataya ta entre diabel ku Hesus. Kèmen awor ku nos tin nos ta den e bataya ei, Loke nos tin ku hasi awor, awor e mensahe di e salbashon mester kana bai ku Dios a buta den e movishon, es pabia ku dje bia pasá, ta un movishon Dios tin ku a kuminsá for di den pasado i kana bin te den nos tempu. No ta un, no ta dos, no ta dos, no ta tres. Ta un movishon Dios ta usa for di den pasado te den nos tempu ku ta move ki e meta ta, e plan, e meta prinsipal ta pa laga e plan di salbashon wòrdu konosí, laga e boluntat di Dios wòrdu konosí na mundu kompletu. Korekto. Manera bo a bisa hoy Fali, nos laga nos kue djis, promé ku nos bai Hechos, bole bai, laga nos bisa bai Efesio. Pasobra segun ku bo ta papia di mes, ta bini tambe algu den mi mente. Anto bo a bisa algu importante, mi kier a konekt'é ku Skritura pa Kada persona ku ta wak no pensa ku ta gewoon ta fala i ta inventá, pero nos a mira ku e ta bíbliko. Dus akinan Efesionan kuater kuater ta bisa, Tin un spiritu, no, tin un kurpa i un spiritu, meskos tambe a wòrdu yamá, meskos tambe a wòrdu yamá den un speransa di boso yamada. Versíkulo sinku, Un Señor, un fe, un boutismo. Dus einan nos a mira tin un fe fali, un Señor tin un boutismo. Nos a toka siman pasá ku no ta tur hende òf mihó bisa hopi hende, nos a bisa esei, ta bisa ku no ta importá kiko bo kere, pasobra kon ku bai bin ta un Dios tin. Abo ta sirbié na bo manera, ami ta sirbié na mi manera, i tambe nos a splika esei bíblikamente ku esei no ta kuadra. Dikon? Pasobra si ta asina ei, anto yori Dios a apseptá e ofrenda di Kain tambe, pasobra no ta importá kiko e trese, kon ku bai bin, ta e mesun Dios ku Abel, e tambe ta sirbi. Dus si nos mira ku e no ta korekto, sino Dios lo a aseptá e ofrenda di Cain tambe. Anto al final nos lo no tin e asuntu di dos grupo, sino tin un grupo so. Pero awe nos mira ku ta gewoon Dios tin su boluntat, pero e hende tentá pa diabel ta ke hasi su propio boluntat. Dus awe e verso ta entre boluntat di Dios kontra e boluntat di hende. Bo ke toch nos por ku un versíkulo ku ta bisa ei? Nos ku toch Juan 6:38. Diz. Diz. Mas nos papia pasá tambe, Steven, ku desobedensia a hiba rasa humano na morto eterno. Awor obedensia ta hiba nos bèk na bida eterno. Amen. Mas e koko vamos a ver. Juist, e kon nos pinta, e korekto. Juist. Juan 6:38. E ta bisa: "Pasombra mi a baha for di shelu no pa hasi mi mes boluntat, sino e boluntat di esun ku a manda mi." Entonses, Hesus mes, ah, rei di universo, no ta yega bisa ku, "Ai no, mi ta hasi mi mes ko." Ku no, e di, ta hasi boluntat di esun ku a mand'é. Si Hesus mes hasi boluntat di esun ku a mand'é, kuantu mas nos bai? Juist. Kuantu mas nos tin ku hasi boluntat di esun ku a mand'é. Biniendo bèk na Hechos 10 fali, ku mi sa keda. Awe kora bon televidente kòrtiku, den un nutshell nos ta trese, fali tambe ta bai ku un kòrtiku, anterior pa nos por sera. Pero awe nos ke djis mustra un parti importante di kiko sosodé den e kaso di Cornelio fali. Mi sa si por relat'é den kòrtiku. Sí, ku bo mira akinan Cornelio no hudiu, pero ku e tabata duna limosna na e hudiunan. Ke men pa mira ku e angel bin serka dje, el a bis'é: "Bo limosna i orashon a yega na Dios." Ke men Dios a skucha Cornelio su orashon. Ke bo mira akinan, Steven, ku tin bia hende tin e boluntat, pero no sa ainda ku Dios su boluntat. Pero Dios den su amor, e ta laga bo konosé su boluntat pa bo join e movementu. No sabe di dje. Ke pa mira akinan, el a mand'é, bo tin ku bai serka Cornelio, manda buska Cornelio, pa e mustra bo kiko ta mi boluntat, paso e loke nan bo ta hasiendo, bo orashon a yega serka mi. Dios a mira Cornelio su intenshon di kurason, ku no ta duna limosna pa djis pa duna òf pa gana algu, pero di sinseridat di su kurason, pasobra e ke sirbi Dios manera Dios ta rekerí. Pasobra Dios ta mira su intenshon, Dios a mand'é konekt'é serka Cornelio ku pa hink'é i mustr'é kiko ta e boluntat di Dios. Asina mes ke men, Cornelio ta bon bezig. Pero e no tabata konektá ku e movementu di Dios. Anto esei tabata e diferensia. Bo ta bon bezig, Cornelio, bo orashon i bo limosna no sa asept'é, pero bo no ta konektá ainda. Anto wak ke fali awor segun bo ta papia, bo ta bisa, wak versíkulo 3: Pa 3 or di atardi el a mira kla kla den un vishon un angel di Dios a bin serka dje i a bis'é: "Cornelio." Ke men di no ta Cornelio a bai serka e angel, pero ta den un vishon e angel a duna un vishon, konektá ku Cornelio den e kaso ei, pa splik'é: "Hey, mi a skucha bo orashon. Pero tin un hòmber na Jope ku yama Simon," versíkulo 5, "kende tambe ta wòrdu yamá Pedro, e ta keda serka un kurtidó di kueru ku yama Simon, kende su kas ta keda pegá ku laman." I ora ku e angel ku tabata papia ku Cornelio a bai, el a manda yama dos di su sirbidónan i un soldá deboto for di esnan ku tabata sirbié. Den otro palabra, e angel a mand'é bai buska Pedro. Awor wak, wak e bunita dje kos awor. Mi nos no ta bai les'é, pero bo por les'é e versíkulo 9 bien abou, televidente. Bo ta mira ku Pedro a haña un vishon, el a mira bestianan a baha fali den un laken, diferente bestia ku nan no ta kome. E Dios a bis'é: "Mata bo kome." Pedro di: "No, di ningun manera, so nunka mi no a kome nada impuru." Anto despues e Pedro ta bisa e no a komprondé e vishon eigenlijk presisamente kiko e ke men. Ku manera, pero versíkulo 20 e ta bisa: "Lanta, baha abou, bai huntu ku nan." Pasobra e hòmbernan a yega ku Cornelio a manda. E di: "Baha bai huntu ku nan sin duda ni un momento, pasobra ta ami mes a manda nan." Dus akinan mira fali e intervenshon di Dios den bida di hende. Pa e hende por yega na Nan a konektá ku e moveshon. Bo Pedro ta den e moveshon? Sí. Cornelio no? Cornelio no. Ok, dus Dios ta usa un hende ku ta den e moveshon pa konektá ku e hende ku ta pafó pa yam'é pa e join e moveshon. A mir'é pa e tambe awor sigui prediká e evangelio korekto. Ok, nan a sigui bisa. Ok, versíkulo 22, I nan a kontestá, Cornelio un sinturion, un hòmber hustu ku ta teme Dios i tin bon testimonio serka henter e pueblo di hudiunan, i a risibí instrukshon di un angel, no di hende, di un angel santu, pa manda buska bo pa bin su kas pa tende un mensahe for di bo, i asina el a invitá nan drenta i a hospedá na nan. Pero ta hopi interesante pa bo mira no, Steven, kuantu kos Dios ta hasi na salbashon di hende, pa nos por konosé su boluntat. Mira den historia kòrtiku ku nos a resa aki, kuantu intervenshon selestial. Pa bo mira e angel a bin serka Kornelio. El a bis'é ku su limos ta wòrdu aseptá, pero e tin ku bai serka Pedro pa e por haña e e bèrdat pa sa su boluntat. Pero Pedro, Dios mester traha ku Pedro sam sam ke ta e mensahe ta bai pa Kornelio, Pedro tambe su wòrdu prepará pasobra dikon? Kornelio no ta un hudiu, pero Pedro ta un hudiu. Anto kiko ta sosodé den e tempu ei? Ku nan no tabata meskla ku hende ku no ta hudiu. Nan tabatin un pensamentu ku e salbashon solamente, e mensahe dun keda solamente pa nan ku ta hudiu, Pero no ta si tabata Dios su boluntat. E mensahe mester a bai pa tur hende tende i sa kiko ta e boluntat i konektá den e movishon huntu ku nan. Pero p'esei, Dios a manda e vishon dje lakan aki pa laga Pedro komprondé ku Dios no ta hasi distinshon di persona. Keme no ta no ta mind ken ene ta, ke no ta hudiu si òf nò. E salbashon, e plan di redenshon ta pa tur hende. Ta p'esei e evangelio di Dios ta bai pa tur hende. Hende tin ku skohe boluntariamente ora haña e bèrdat pa e por join den e movishon ku Dios a instituí for den kuminsamentu, for den Génesis, for mente piká wòrdu introdusí, Dios a kuminsá ku e movishon aki pa salbashon, pa reskatá e rasa humano. Amèn. I esei nos por konekt'é ku Mateo 18 versíkulo 11, kaminda ta bisa, Pasobra e Yu di hende a bin pa salba loke tabata pèrdí. Ke men di pèrdí, nos tur tabata. Korekto. Oe, pero Dios ke salba nos. Ta p'esei e movementu, manera bo bisa Fali, ku Dios a lanta ta pa reskatá bèk, pa redimí hende bèk, pa trese hende bèk den un konekshon bèk ku nan Kreador. Ta p'esei ta importante awe join e movementu. Ta p'esei, manera nos ta lesa den Hechos 10, e instrukshon di un angel santu pa manda buska bo bin su kas pa tende kiko? Un mensahe for di bo. Dus, dikon Dios no a bisa un Cornelio, Wèl, bo no sigui bo kaminda gewoon, bo ta bon kaba? No, Dios a mand'é seke hòmbu ku tabata konektá den e moveshon di Dios. Esun ku a siña aserka Hesus, esun ku ta den e liñahe, Esun ku ta bin fo'i di e e muhé, fo'i den prinsipio kana bin ku ta bai konektá te na final. Dus Dios Señor a usa Pedro awor. Awor, mirando ku e tempu ta bai, mi kere kue tòg versíkulo 44 fala, mi sa ku bo les'é, te 48, pa nos mira e resultado, e resultado ku a surgi ku Pedro biniendo serka Kornelio. Miéntras ku Pedro tabata papia e palabranan aki ainda, Spiritu Santu a baha riba tur esnan ku tabata skucha e mensahe, i tur e keredónan sirkunsidá ku a bin huntu ku Pedro a keda strañá, pasobra e don di Spiritu Santu a wòrdu dramá riba e paganonan tambe, pasobra nan tabata tende nan ta papia den lenganan i deklará e grandesa di Dios. E ora ei Pedro a kontestá, Tin un hende ku por nenga e awa pa esakinan wòrdu batisá? Nan no a risibí Spiritu Santu meskos ku nos? El a ordená nan pa wòrdu batisá den e nòmber di Jesucristo. E ora ei nan a pidié pa keda algun dia serka nan. Amen. Nos aki nan bo ta mira bèrdat fali ku, sí, aki nan bo ta mira bèrdat kon e resultado tabata ta ku nan a boutisá i nan a risibí e mesun Spiritu Santu ku Pedro tambe a risibí i e demas apòstelnan i tur esnan ku a apseptá Hesus pa medio di boutismo, kual ta e forma ku Beibel ta yama pa pa bo por risibí Spiritu Santu. Hesus tambe a duna un ehèmpel di esei ora el a boutisá e palomba bariba dje ku ta representá. Òf Spiritu Santu baha den dje den forma di palomba. E palomba ta representá e Spiritu Santu. I Dios tambe den su movementu den mesun forma e ta traha. Dus esei fali e parti aki, mi sa si bo tin un parti mas pa agregá, pasobra mas mi no por agregá awoki. Esei ta bira muchu largu, no? Sí, e ta bai bira henter un tema mes. Juist. Ke men, si nos keda den e konteksto aki mes, bo ta mira, pa wak kon, ma e teksto ku Steven a kabia ku e awor, no? Pasobra kon e ta yama e otronan, a ta bisa nan, na versíkulo 45, I tur e keredónan sirkumsindá ku a bin huntu ku Pedro a keda strañá, pasobra e don di Spiritu Santu a wòrdu dramá riba e paganonan tambe. Ke men, wak, tur esnan ku no ta hudiu tabata wòrdu konsiderá paganonan. Ke men, ta p'esei Dios mester a traha ku Pedro promé ku el a risibí Kornelio, wòrdu konektá ku Kornelio. Pasobra e pensamentu ku Pedro tabatin, ku e e no ta hudiu, e ta un pagano, lo a stroba e mensahe yega serka Kornelio. Pa pa bypass e e e e distansia ei, pa konektá nan dos ku otro, Dios mester a bai intervení serka Pedro ku via di un laken ku bestia, ku hopi hende awendia Steven ta komprendé e konteksto otro, pero e konteksto nada mas ku nada ménos pa splika Pedro ku E e diferente bestianan ei ta representá diferente rasa humano no hudiu. Ken pa ora Cornelio wòrdu presentá p'e aseptá Cornelio pasobra ta Dios mes a mand'é serka dje. Ken mester a tin un preparashon pa Pedro tambe pa e por aseptá i baha, e mester a aseptá e boluntat di Dios ku e mensahe no ta pa hudiu so, pero e mensahe ta pa e paganonan tambe. Ta p'esei ta bisa kinan, ta kiko ta stroba anto pa batisá nan? Nan no a expresá meskos ku nos, bo sa ripará kon e ta e ta buta e frase, ken bo ta mira ku tabatin manera un separashon entre pagano i hudiu. Anto e e e separashon ei Dios kier a kita pa asina e mensahe bo a tin hopi bia tin kosnan ta stroba e mensahe di Dios avansá. Prehuisio. Prehuisio, juist. Ta p'esei loke p'esei nos ta promoviendo, nos ta papiando di e moveshon. Nos ta papia di nòmber di religion, pasobra ora di nòmber di religion no ta relevante, ta e kontenido di e mensahe di salbashon i e obedensia na e plan di salbashon, manera Abel a hasi. Kementi esei ta determiná al final na kua grupo bo ta pertenesé, na e movementu ku ta sigui e liña kòrá kuminsando for di den tempu pasado sigui bin, òf e movementu otro ku tin dje enemigu pasobra e bataya ta entre Kristu i Satanas. No tin otro, no ta neutral, no tin meimei. Kementi si bo no ta den e movishon di Dios, outomátikamente bo ta kai Den movishon ku diabel ta bezig ta move ku e plan ta pa yeba nos na morto eterno, anto e plan di e movishon di Dios ta pa yeba nos na bida eterno. Amen. Asina mester ta. Dus awe nos ta mira fali ku pa bon ku nos por ta, òf nos ta bisa ku nos por ta, e no ta bon si nos no ta konektá ku e movishon. Asina mes. Òf men Cornelio ta duna limosna, e ta bon mira si ku hudiunan. Nan ta gos'é, e ta un hòmber, kon e bisa, piedoso, e ta miserikordioso. Te men e ta un bon hende, un modo un modo di bisa, no? Dus nan nan tabata gos'é, nan ta gab'é, ta bon mirá si ki hudiunan Beibel ta bisa. Pero, sinembargo, e angel mester a bishitá Kornelio aki pa bis'é, Epa, pa bon ku bo ke ta, pero bo no ta konektá na na na, kon e bisa, na e e rama. Juist. Como e bo ta conecta na e cos mes, e biña, e e viña, vineyard, manera nan ta yam'é, e vit, bo no ta conecta na dje, dus ta tempo pa bo conecta na dje, Cornelio. Enton ora nan a conecta na dje, Spiritu Santo a baha riba nan i nan a wordo bautisa, no solamente Cornelio, pero tambe e i tur esnan cu tabata na su cas. Dus televidente, ki bunita historia. Ki bunita testimonio fali Sigur, sigur. kon Dios ta traha awe den e movementu i si bo a bon si Pedro tabata un hende gewoon religioso lo kisas Dios no por us'é pero komo Pedro ta tin e mentalidat di movementu manera e spiritu di Dios a yega i a bis'é bai Pedro a move mesora bai na kas di Cornelio. Ke men di e movementu no ta algu ku ta para fali, sino algu ku ta sigui. I nos ta mira fe den Génesis e movementu aki a kuminsá i e ta bai kaba te den Revelashon. Pasobra manera nos sa, tur buki den Skritura ta bai konektá bèk i finalisá den Revelashon. Manera bo mes a yega i presentá tambe fali. Kon den Génesis nos mira piká drenta, sumpiñanan a bini na mata, tur e kosnan ku a bini ei, doló ku tur eseinan, tristesa, nos ta mira e bèk den Revelashon 22, no? 21, 22, nos ta mira kon e restorashon ta bin bèk i Dios ta trese seka tur lágrima, no tin doló mas, no tin llanto, no tin nada mas ku ta ku ta e hende por sufri. Sino Dios ta restorá bèk e rasa humano i es mas, E ta trese nos bèk den loke Adam ku Eva pèrdè, esta e Eden, i Dios ta bin restorá bèk tur esei. Ki bunita Dios nos ta sirbi fali! Ki tremendo ta pa nos sirbi Dios i nos ta mira klaramente ku nos tin nada di pèrdè den Kristu Hesus. Kristu Hesus ta tur kos, ta stima, e ta stima nos asina tantu, manera ke Juan tres dieseis ta bisa. Ke ke e ta bisa e ta stima nos asina tantu ke el a manda Hesus val, su úniko yu. Anto el a bisa ken ku kere den dje no ta bai pèrdí, ma haña bida eterno. Pero ora nos papia di kere, nos ta papia di un fe. I e fe ta esun ku Hesus a biba, ku ta hasi boluntat di e Tata. Nos fali awe kòrtiku, mi ta kere nunka nos hasi un tema kòrtiku asini, pero awe nos a para ketu solamente riba Cornelio, su eksperensia, asina mes nos un plam'é kompleto. No, ainda no si. Ainda tin mas kos den dje. Si, sigur, sigur. Bo ta bira, nos a keda dushi ora nos a den estudio akinan, televidente, tin bes nos ta nos ta prepará, nos a bisa un 20% di e tema i e Spiritu Santu ta yen'é ku 80%. Asina mi e 20 te mi ta duna nos. Ke mi no tin nada di nos mes, den otro palabra, ta Dios ta esun ku ta guia henter e movimento aki. Bista profétiko na bo kanal ainda tin speransa. Televidente, nos ta bai klausurá. Sa ku Fali ta guia nos den un palabra di orashon i yammer ku no Fali. Si otro siman nos te atrobe wak pa bo sintonisá nos, oyente televidente. So otro semana si nos ta bai mas amplio den e tópiko over di e movishon versus religion. Anto ora nos ta bai splika algun detayesnan, algun kosnan importante ku ta bon pa nos rekonosé, pa nos sa kiko ta e puntonan ku e movishon di Dios tin i nos ta wak tambe e puntonan di e movishon ku no ta di Dios, kual esun di e enemigu. Esei ta bon pa nos definí esei. Ya ora ei bo ta bo ta sondia bo mes por wak i komprobá i distinguí nan for di otro. Juist, juist. Ora laga nos hasi un palabra di orashon, nos ta resa, O bondadoso Dios, bendishoná, santifiká bo nòmber dotá i lo keda pa tur eternidat. Tata Dios, danki, o Señor, pa e plan di salbashon ku bo a instruí pa nos. Tata Dios, ora piká drenta nos destino tabata morto eterno. Pero sinembargo, bo manera bo ta bisa, Señor, den bo amor bo a stima mundu asina, bo a stima hende asina tantu, ku a manda bo JesuCristo pa muri pa nos por tin e salbashon ku eigenlijk ta un don, un grasia, ta un regalo ta ku nos no meresé. Danki Señor pa e amor ku bo ta demostrá na na hende, ser humano, i permití Señor ku nos por komprondé e sakrifisio na e krus di Kalvario, i asina Señor ora nos ta skohe, nos por skohe Señor pa e sakrifisio na di Hesus no tabata en bano. Ku Tata Dios ku nos por aseptá e sakrifisio di Hesus na e krus i nos por join e movimentu di Dios, di Hesus Señor ku a instruí for di Génesis Señor pa nos por kumpli ku e boluntat di Dios i asina Señor ora Hesus bin buska su pueblo ku a sper'é ku nos por bai biba kuné eternamente. Ta ku nos grandemente i benshoná kada televidente ku por a skucha nos, ku por a saka espasio den nan den nan schedule Señor, ku nan por a wak nos. Laga bo Spiritu Santu keda guia nan i permití ku otro siman nos por te atrobe, kaminda nos por sigui elaborá, sigui studia mas for di bo Palabra Santu. Keda ku nos restu di e e anochi aki, permití ku nos por keda den bo pas i trese nos otro siman atrobe pa nos por sigui studia den bo Palabra. Ta nos orashon i pidimentu pasobra nos ta digno di risibí tur esakinan, den nòmber di bo dushi Jesucristo nos Señor. Amen. Televidente ku Dios bendishoná bo. Bista Profétiko. Bista profétiko ta prentá pa abo. E profesianan di último tempu ku abo i ami mester sa di dje. Ta p'esei, den bo programa Bista Profétiko, nos lo bai di detayes pa detayes. Pa asina duna bo un konsepto kla di e profesia di último tempu. Daniel i i e demas profesianan manera Zacarías, Nehemías i nan den Beibel profétiko. Pero nos lo kompará nan ku e tempu aktual ku nos ta biba den. Nos lo bai ku bo den Biblia, bin ku bo den Beibel i mustra bo kon nos ta tempu di kual ta sigui bin esnan ku ta i paga e den e abo televidente tambe programa aki Bista Bíblico tur dje ora live YouTube. P'esei no no keda no keda sin share esnan ku bo konosé pa nan tambe a tambe enkuanto di riba di. Bista profétiko.